kawin cikang wang amasang. Kaden Cibungut poncah. Mangga ledang teu kadeo ngampura. Sing nyandang ben matur. Mengane rumah sengon lah. Aku bener bapo bintang demit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajaan, nunas titog lah. Inya tirten ya. Ya dia. Punika sane ngawin ang melarti yang mang dun ngawin. Hello, walau dego ja sebagian gen-gen ja dego ja saru-saru. Tapi ngajeng di tiang matur sisip. Ngelungsur pangampura banget tuning di tiang prasangga. Nangkil kepuri nenten nunas wekasan riye nenten nyantos kuare nukrahan cukur dewa. Yen menawi cokor dewa salit arse nitah pengabih dewe ngeni kain madam meng dewek di tiang. Menawi padot sapunika pemutus pikayun cokri dewa doning mikayunen di tiang prasangga. Walu ya titiang ngelebonin puri duwe Ratu Duagung sekewantan kowe abdian enten wenten manah titiang purun. Napi malih dewek titiang rumah selawat titiang ten purun ring cokori dewa sane banget manahin titiang. Doning wenten penyeroane kegantulan titiang ngerayang nangkil ngiring idoyana. Ring cokori dewa titiang nunas menawi sampun oleh nyikiang pikayun rado pemutus kairingan to idoyana. Bacang sapun api pikayun kedewa ring penyeroane pianak idiana. Merasa tes kuping gelap. Mireng ngatur paman. Saking gumanti tetuwian medarsana pesan paman. Saking walau tambengan bupejami. Dengan paman sangat salah tampi. Pamekas gelas ngideh pesan kepelihan kapini paman. Kian kerana keto. Dong sumpah lantas gelah tua tuna dari pejalan di bupejami. Sawire kedadak saur kedadak sari ya badu ketik. Nah selantur nyani gelah ngidi kang pesan kepelihan ye jeneng bagus Gusten paman pianak. Sotaning ya anak teruna ya diasun musube ada bulangkap nyani bidarin keken kaden kedak. Tuah nyisinin kena ke demen doge. Liu subegelah mapitutur. Ane patut tadi yang una mendegara krama paman. Sake wala langah-langah bener-bener. Nah, paman de yen wala ngati buin. Yen gelah yen nyeneng ratu dini, gumanti patuti ane tukin. Ya dia stun paman mentik lekat di jaba adat. Yen tambengan upacara pawiwahan, ne patut ne sayangan lah. Kengken seurah hari. Pejalan anak nganten, anak mawi wahe, kita ugi nyelakar laksana yang gelap. Marap tekan anak pamanen ini Tanjung lah. Cutat, dengan gelap orangnya dicupak yang meletang paman. Sakaning susut tulus tumus kena gelap, lakan ngidih di Tanjung Wangon gelap mantu lah. Seragap saka widi-widana paman, sawira hile-hile. Nyang kepang pianak yantan kesahayain ban widi widana ngawe kasmale pangde sengare gumine paman patut gelah ngamel weten Kadi marto sanjiwani lungsur di tiang runtuh wacanan cokori dewa sakewanten sampun salit arsa rumasa tangkil di tiang walu yen nungu kang angso kang ngaturang pianak di tiang mangno cokori dewa arsa lugro nganggen ipun mantu mangna becik pemargin kemenusanipun mendewek adi jatuh lugro di tiang kadua wonten ipun jatma tamet jatma gunung sapunapi inarga mayang di tiang kadiwit taru aturang di tiang kantun punan kepuri ledang cokori dewa ngardinin arse pacang mekardi togok mekardi arce ledang cokori dewa ring wanah pungkuran cokri dewa ngaulayangipun lungsur di tiang banget sampunang bakdo keperantenan anggene meradangan
Bija yang malih kepono di tiang saya ke bacang nyayut ke kawan anak di tiang. Yen paman ngane yang sat makhluk kayu. Dumadak aturan paman ini apangnya cara kayu cenana. Ya diastun ya kebiasaan betik. Bidui ke berorokan betik. Sake wala bon nyane miyik. Tadi ngawe rahayu di Mitipuri. Setatu dan bungan kenah bunga. Besah Jokori Dewo. Wah, jalan jadi saya gambar lu. Buku aji nanti jakar. Nah, tayang ini tata cara pawiwakan cendengnya ngajak yang minum kan. Nah, kalau kamu lu hitungan ini jadi kita paman jalan malu ke Puri. Bang ada saksi di sekala kan. Subuh kedo pemutus itu. Bapo sing bani bang do kemaus bapo mengatasi nak loh teman bani nyalane nak lo ayu suma nak kalau ada pebesan bapo murdo bapo mati ben bidan bantas delokin baken bapo yen do gitu do pesan yen pepas delokin bapo bang do salah sengo salit arso pedo ido dane mirip bapo kal sadio beno meduwe mantu ido duaku mirip metalang loh nelukin bapo pangdo ada mau sang bapo nyelat ngadep panak ngeduk daging purine bilang loh mulih nelukin bapo ngapo gak-gakan do mumpung loh bani nyalanin berat ingan alo ayu sadio latur nak merapi mesomah Pragat acepok yen dadi ban bapo mesomah acepok yen sing metinggal atmo uli dewek lo dosan yen biyakan apa ben bani persango ken ligih suk semediang ningahang pitutur bapo ni kewala tiang mapengidehan kapening bapo tiadi aston dini yen dipuri tiang aturang ayah tadi rabi kone adani tiang mengideh tiang kapening bapo dan yang bapo ngusap mepianak marak kapening tiang po sing nyandang ingat amin tiang dini po yen mau panak amun apa jelek panak bapo nak bapo melah sing idang bapo pekat mepanak yen nak merabi mesomah bisa nakis sapihan kalau yen dadi ben bapo sok hayang-hayang ayah Kini bapo sing luang asane mekelu dini meraos kengken bisaman dengan lingsir acin gelah mulut tu ne mulut sanang patut lakar kelaksanen nah yang tegarang dipuri malu nongos muiring nak lingsir udah udah subening ngamare kengken bisaman ida nak lingsir ne mula pinaka tedung jagat puri kauripane apang sing kasih nangah cunta ke pertemuan gelah ngajak ko dan lo pekara pebiakala pewidi-widana ne mula sandang patut lakar kelaksanen iba apa maman tumen dini dipuri sing tawang kekene ngaheng oe pang sing congah rumah sebangayane lo nongosin bapo malumu depang gelah jenadapan perjana pang perjanian ada ngatur ngayah ke puri Ratu Duagung Risampone wenten pawacana najen palungo cokori dewa kadi sapunita. Wawu dados galang manah titiang. Sia sering palungo cokor dewa suwejo pacang angen titiang rapi. Nalari dayaji. Suwejo kayoni done pacang angen titiang mantu mekadi mantu. Banget pinunas titiang. Druenang pisan ini ketamatan titiang. Yang ben matur gitu. Yen sing dadi pungolan ya bapo lakar mawali kepedukan ukasan ada galah. Kalau itu jalan cumin melalin bapo lah. Puri malu. Sapun api ya di tiang puniki. Dados basang di tiang senap pisan Gusti Ayu. Senap-senap. Aduh. Gusti Ayu. Mual-mual. Pusing-pusing. Sirah di tiang sakit. Sakit sirah. Pusing-pusing. Tujuh keliling. Sapun api di tiang puniki. Idam adane lo ngidam lo. Di tiang puniki. Bener. Apa lo dang lo yang alia. Yang enak. Aduh. Gusti Ayu. Apa?
Titiang dotreng asam-asam. Sama-sama. Ini. Sampun api nggih? Yang mareman, yang mereren di bencingah. Ada dagang rujak. Kalau nak uke yang nah. Puniki sane baktan Gusti Ayu rujak. Rujak po. Gusti Ayu, Hah? sedang becek ke pisang. Aduh, titiang uli tuni dotreng rujak. Man? Nemangken yenen Gusti Ayu leda. Mang Leica senda basang titiang. Niki jatuna sakidek nih. Wah, calep nih, wah. Sing tak dicalep-calep, awak maru pengantenan. Apa buin sosial ngajak tiang. Bekerja nak demen, bekerja nak gedet, enak kena yang lengkok ada lesarnya. Nyale kayak gitu. Tan ya ijen Gusti Ayu. Titiang pacang rumah sering bencingan. Do kamu. Bang yang bener. Dalam yang. Bedek-bedek na pangsing mising na. Titiang akidek ke mantan. Nah yang kelapa nama abonya. Gusti Ayu. Dong ngiring. Aing mau kan. Puniki rujak. Rujak. Di jaman Gusti Ayu saning ijen. Madun. Ayo di jam. Punika. Yuk. Kene, udiang di tu. Las legera tuh. Dia mangket boleh doman tuh. Doman apa? Cara nak bodoh saja yung mang ya lo rujak. Ini naik pun nage bang dia. Nah, pangken nebe. Paras sar penanya. Saling asa, saling asuh. Anganing kadi sepit deh. Suweje kawine di bagiannya bareng-bareng nyebet be, nyebet ulam, nyenawang, rewo bine dari mesanding. Suka du kita muletan si deben masak. Juang di binyul pas wejan kawin, yen prade nyebet api prade. Endah dipen pang bareng-bareng masingin. Iya. Mangken dan sara ledang kayun cokori dewa. Mau ikan-ikanan ngadoang sepit. Yen adel cokori dewa ngadoang sepit. Sepisan margiang cokori dewa. Yen cokori dewa ngalap aneh nyalanang sepit bisa pun aneh sepit deh. Kadang-kadang cokori dewa bisa ketik yang ngebanapi. Udah ya misi-misi dua natur ya. Yen ya apa-apa kadang kawang. Namanya malu. Di zaman rujak. Wau dan bencingan. Aku senang re rujak. Cara sing nawang duen. Ipidan duga sebelah halin. Amun apa jeliun ungani yunane. Kuala bada rujak. Jeng ilang janem kajang to. Ampunan ani garsa dan dados nge. Dijeng alih. Bang yang sampun Dados. Ini bos tiang hari anak rujak. Nge kadang di taman ake dan poh. Sedang membuang. Ampunan likat dan dados nge. Sing glamalin. Ngebut nak ngidam dan dados. sampun api. Coko dewarso ring rujak niki. Dewa ratu boleh. Monggo. Ayo ingat ang ulit bidan. Dan aling 1000 gelang ada yang surat. Sing kain kini rasanya tuh. Monggo. Yenin coko dewarso. Durusang coko dewa ngayunang dumut. Malipos dungserani aja. titiang. Melarapan rujak. Ne banget dekin. Oh, madune. Putra mau tamak mijilan. Monggo. Becik Teman, jalan bareng. Durusang coko dewa rainang. Becik Bangkeun. bang yang Tan perah. Dewa ratu. becik. Sampunan kelasang nggih. Manian dan padi ada tujuan beli rujak ben. Senganan ngurin len-len. Ayo Rena. Dimangkin titiang lunas kidek nggih. Dudu agung. Sapun api. Sapun api palung Sing lak sing geger yo. Dados pendiana. Aduh agung.
kira bakat aja nge. Nyai dogen ngajak uling tuni. Ratu Dwagong lingse. Yuk titiang saning irengi doyana Ratu Dwagong. Sake wanten sapuniki neke. Mangda Cokor Dewa pawikan. Newawu. Dane Gusti Ayu mapai rujak reng sikian titiang. Durung poleh lunas titiang. Rara Sida Dwagong putra saning arsaya. Wawu kerayu nang rujake punika. Ida Dwagong putra dan eleng rengang Ratu Dwagong. Nah, yang itu sinah serupan gelap. Mau jaga di omong putra. Titiang mau pamit. Nesi jadalen. Sinah pengekan-ekan yo yakung. Iya namun tuh saat maka meparo bukti bang kawibawan, bawang kawibuhan kini hang uneng wales saat maka ngubuh ingon-ingon anekala saat maka ngubuhin macan ya dia sud bak-bak bungut nih di kaning kala masa sinah hilakan balik yang sing berasa tekan kadang-kadang nih sing legay